On se fait une belle petite pêche aujourd'hui. Yes sir, Rustic! Hey, une maudite belle grosse achigan. Hey, je suis vraiment heureux. Yes sir! On est heureux, une belle journée de pêche. Yes sir! Après 2 grosses achigans, on pogne une petite barbotte. On est heureux quand même, on n'arrête pas de pêcher. Je commence à capoter là. On a une achigan de 23 pouces ici. Hey, c'est malade aujourd'hui. Un autre barbotte! Yes sir, on continue à pêcher! Une autre belle journée de pêche qui se finit avec 3 belles achigans. On visait pas cette espèce-là vu qu'elle était fermée, mais on en a pogné quand même. On est pareil heureux, on les a remis à l'eau. On a pogné 7-8 perches chaudes, environ 9-10 barbottes. On est bien content de notre journée de pêche. Yes sir!